Osea, ta importante pa nos, pa promé ku nos kuminsá, ta importante pa nos sa i ripará ku e tópiko aki ta wòrdu politisá demasiado. Tin hopi interes na polítiko ta hunga rònt di e kuestion aki ku no tin nada di haber ku e taksistanan i tin tur kos di haber ku partidonan polítiko. Djis volg e notisia. Pero bèrdat fara e pregunta kiko e parti legal ta, esei ta e kurason di e kuestion. Nos mester komprondé ku na e pais aki e ta prohibí pa bo transportá hende a kambio di plaka, anto tin un eksepshon riba esei den un landsverordening. Un landsverordening ta un lei. E landsverordening ta krea un eksepshon pa esun ku ta ku tin un vergunning di taksi. E ta meskos ku den e pais aki e ta prohibí prohibí pa bo kore riba e kareteranan públiko. E ta prohibí, a ménos ku bo tin un rijbewijs. Si bo tin un rijbewijs, tin un eksepshon pa bo. Bo no tin e rijbewijs, bo no mag di kore riba e kareteranan di Aruba. Esei ta un un vergunningstelsel. Oké. Awor, ken ta duna e vergunning? E minister mester evaluá na ken e ta duna e vergunning a base di kriteria, pasobra esei ta e prinsipionan di bon gobernashon. No ta e siudadano ta disidí na ken e vergunning ta bai. Awor, den ful e kuestion aki, lei, e lei en kuestion ta e Landsverordening Personenvervoer, e ta hasi un eksepshon unda ku e siudadano, taksista, por pidi minister pa traspasá e vergunning aki pa un integrante di su famia, den kaso ku òf por ta e taksista ta pidié òf un persona di e famia ei ta pidié, den kaso ku e taksista a fayesé òf den kaso ku e taksista ta hopi malu anto e no por ehersé e trabou, ku komo konsekuensia ku e hogar ei ta bai keda sin e entrada ei, ki manera ta drenta den un situashon prekario. Anto den e kasonan aki bo por pidi minister pa traspasá e taxivergunning. Awor, lokual nos a wak den e pais aki, lokual minister a bin ta kombatí, ta ku na e pais aki hopi minister den pasado a usa e artíkulo aki no pa e kasonan ku e lei ta deskribí, pero pa faboresé. Esei ta ful e problema. Esaki ta e mesun problema ku bo ta wak na dip, e ta mesun problema ku bo ta wak ku e kuestion di permiso di Dimas i e ontheffing, manera den e kaso di Paul Croes, e kaso di Benny Sivin. E tipo di artíkulonan aki ta krea burakonan den lei unda ku ministernan por a hasi deshasí. Esei ta e kurason di e problema.